Witam wszystkich maśkaciarzy na kanale Żar Pan Żur. Dzisiaj korzystamy z takiego pięknego majowego weekendu i zrobimy moje ulubione danie, moja ulubiona pieczeń włosko porchetta. A, tu mi gadają, że to nie jest moja i ich też. Jak chcecie zobaczyć, jak tako zrobić na grillu, to zapraszam was na szybko do mojego ogródka, kaj będziemy musieli zaopatrzyć się w tymianek i rozmaryn. Tu pokażę wam na szybko, jakie składniki będziecie jeszcze potrzebować. Całą dokładną listę składników macie jak zwykle na dole w opisie pod filmem. Będę potrzebować też oliwy z oliwek i ewentualnie płatków chili. Żeby nam to poszło szybko i sprawnie, wciepujemy odważone czy odmierzone wcześniej przyprawy do miksera. Istnieje też możliwość zrobienia tego w moździerzu. Dodajemy do całości pieprzu. Zalewamy teraz wszystko mniej więcej 3-4 łyżkami oliwy z oliwek. Całość miksujemy teraz na taką dość drobną papkę. Przyprawy odstawiamy na bok i bierzemy się za mięso. Ja tu mam tak ponad 2-kilowe kawałki boczku, dość chudego. Z tego boczku musimy powycinać jeszcze kości. Boczek jest ze skórą. Tu nie zapomnijcie, żeby do końca wyciąć te chrząsty, nie same kości, żeby potem nic nam między zębami nie zgrzytało. Boczek sam w sobie jest tłusty, także te nadmiary fetu możecie z góry powycinać. Tak mój szpek prezentuje się z boku. Będziemy musieli go teraz przeciąć mniej więcej w połowie, żeby móc go otworzyć tak jak książka. Wcześniej musicie się zastanowić, jak będziecie zawijać ten boczek. Mi chodziło o 2 krótsze kawałki, żeby zmieściły się na grilla. Także wola, żeby ten boczek był gruby w średnicy, ale bardziej krótki. Także wycinam go teraz wzdłuż. Powiedziałem jak wcześniej przeciąć, ale chodzi mi o to, żeby go naciąć, żeby otwierał się jak książka, a nie przecinać go do samego końca. Teraz przy samym końcu musicie uważać, żeby go naciąć na tyle, żeby był mniej więcej płasko rozłożony, ale nie przecięty. O! Zrobimy teraz na szybko taką próbę zwijania tego boczku, czy ta skóra nie będzie nam za fez wystować. Jak widać jest prawie idealnie. Jak widzicie, ta końcówka jest bardzo krzywo zakończona. Przynajmniej wezna i wytna teraz troszeczkę tego fetu na końcu. Tak on się potem wytopi, a zależy mi na to, żeby wizualnie też to jakoś wyglądało. Jak mamy to zrobione, boczek przygotowany do rolowania. Bierzemy teraz połowę tej pasty, bo przygotowałem pasty na 4,5 kg. Dzielę ją na pół i pół tej pasty leci na pierwszym kawałku. Oba 2 kawałki są równe, także mogę to spokojnie zrobić. Rozkładamy albo rozprowadzamy ta pasta po całym boczku, wcieramy porządnie w mięso i ewentualnie, jak lubicie lekko ostrość, możecie dodać troszeczkę płatków chili. Boczek zawijamy teraz ściśle w taką rolada. Jak widzicie, ponad 2 kg rolady jest co zwijać. I tak przygotowany boczek musimy teraz związać. Żeby wam to poszło dość sprawnie, przygotujcie sobie wcześniej tej samej długości sznurki. Zaczynamy wiązać porchetta od środka. Tutaj wiązanie dobrze zrobić jest we dwóch, ale byłek są w ten dzień i muszę se sam dać jakoś rady. A tak na marginesie, żeby mógł się dalej rozwijać, proszę o palec w górę i subskrypcję. Po zrobieniu takiego stabilnego węzła odcinamy teraz końcówki sznurków. I teraz od środka na zewnątrz wiążemy następne sznurki
tak w odstępie 2-3 cm. Teraz bardzo ważna rzecz, żeby ta skóra nad grillem nie zrobiła nam się jak ze luwy z buta, ciągnąco i gumowo. Musimy ją porządnie wysuszyć. Najlepiej teraz ją lekko posolić, wetrzeć ta skóra, porządnie ta sól i odstawić na 24 godziny do lodówki. Dać jej po prostu porządnie wyschnąć. Żeby porketta nie leżała w talerzu, w tym mokrym talerzu, bo tak jak tu widzicie, puszczona już po tej soli troszeczkę wody, to dobrze położyć ją na jakiejś kratce i odstawić do lodówki. Teraz druga ważna sprawa, skóra muszą wysychać, ale nie mięso, także wziąłem troszeczkę folii spożywczej i zakrywam mięso tak, żeby nam po prostu one w lodówce nie wysychało. Sól wyciąga ta woda tak szybko, że dobrze se podstawić pod porketę jakiś talerz i co pora godzin najlepiej ją obracać. Po 24 godzinach zapraszam was Do grilla. Porketta musimy teraz pierw nabić i będzie się grillować właśnie na tym grillu. Przy tylu kilogramach mięsa sam se nie dam rady, także dzisiaj mam pomagera, czekaj równo, żeby tu wyszło. O, jest. Trafił w 10. Nie wiem, kaj to ćwiczył, takie wsadzanie, ale udało mu się. Może ćwiczył szermierka. Zabezpieczymy teraz takim zabierakiem porketta z drugiej strony. Wsadzamy go jak najgłębiej do środka, żeby ten szpic mógł dobrze to mięso zabierać. Teraz mięso będziemy musieli przykręcić imbusem, no może nie mięso, no ten zabierak. Dobra. Drugim zabierakiem zabezpieczymy teraz. Niestety nie mogłem boczku kupić w jednym kawałku. Tak bych wcześniej zamówił. Na pewno by mi się to udało, ale człowiek jak ma za dużo na głowie, to nie wszystko może zrobić naraz. Teraz porketa idzie nad grill i widzimy się za później. Na razie. Kochani, teraz 3 bardzo ważne fazy grillowania tego mięsa. Pierwsza faza, na wysokości mięsa musicie zmierzyć temperaturę i musi się to mięso osuszać w temperaturze od 120 do 140 stopni. Nie nagrałem tego, ale użyłem do tego takiego termometru ze sondą. Wyciekające tłuste i te białko musicie rozsmarowywać teraz pędzlem, żeby wam się nie porobiły takie zacieki, bo potem one się przypolą i nie fajnie będzie to wyglądało. Po mniej więcej godzinie przechodzimy teraz w drugą fazę. Mniej więcej 2-3 godziny musimy grillować mięso mniej więcej w 150 do 170 stopni Celsjusza. Jak widzicie, w tej drugiej fazie mięso grilluje się pośrednio nad ogniem, czyli nie bezpośrednio nad żarem. Tłuszcz swobodnie może skapywać na dół, nie poli się. Dorzucamy ino troszkę węglów, żeby trzymać temperaturę i cały czas smarujemy pędzlem, żeby nie zrobiły nam się zacieki. No cały czas to, że troszeczkę przesadził, ale jak będziecie widzieć, że coś wyciekło, rozsmarujcie to najlepiej. Teraz taka rada ode mnie, jak będziecie robić to razem z gośćmi, to dajcie im wcześniej coś do jedzenia, bo was rozszarpią. Jak już skóra będzie wyglądać tak jak tu na filmie, sprawdźcie teraz temperaturę mięsa w środku. Jak będziecie mieli niecałe 70 stopni, 68, możecie dźwignąć temperaturę do 220 do 250 stopni i teraz najlepiej ręką obracać tam, gdzie jeszcze skóra nie popękała, kaj nie zrobiły się jeszcze te chipsy. Jak będziecie zadowoleni z wyglądu, możemy ściągać porketta, zobaczcie jako chrupiąco. No i sprawdzimy jeszcze jako soczysto w środku. Przez prawie utopienie się we własnej ślinie, do degustacji na planie oczywiście nie doszło. Zobaczcie jak porketa wygląda we środku. Zróbcie se tako sama, dajcie znać jak wam wyszła. Ja wam życzę smacznego i do następnego dania.